Tuzan caan kum 2024 December thla Christmas chuah camtuak thawngṭha zan thumnak tiang zong hrawm kho ding lam a kan hruaitu kan Pathian si cam tling kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumtu hawi le hna, BBC nih hin kum 12 Christmas kan hmang cang. Hi chungah hin chim ka duhmi kan hman ning te ruat cio hmatalaw kum khat hnu kum khat nan hman ning hin zeital ṭhathnemnak nan hmu cio hna maw ti kha a pakhatnak te van ruat ta hna si ti ka duh. Christmas hi kan tuah tawn te kan tuah kan hman sawh ahcun caan a dih sinah khin kan hmanmi kha a dih ve ko lai. Sihmanhsehlaw hi kan manmi hi sullam ngei tein Bawipa nih zeidah a kan tuahpiak siseh ti ruat bu te kan hman ahcun kum khat hnu kum khat kan hmanmi hi sullam a ngei lai. Tutan ah hika hmun ah kan pastor te nih thawngṭha kan ngeih lai te man kan suaipiak ṭham caan man kan serpiak tikah hin zumtu hawi le hna Pathian ṭha nihin ah kan ram ah zoh ulaw thawngṭha ngai kho lo kan miphun hawi tampi an um cu. Vawlei ah thawngṭha ngai kho lo in minung tampi um hna. Hi lio caan ah thawngṭha ngaihnak caan ṭha an kan serpiak i kannih zong ngaih khawh awk timhtuahnak sersiam khomi kan si hna. Hi chungah minung hi vialte kan rat hi zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Nihin ah kan number chung zong minung tampi ra kho ding ko na ra kho lomi um lai hna. Hi lio caan ah kan nih hi hmun te kan phak hi kanmah thil tuah khonak si lo, Bawipa thawng an si. Rat duhnak a kan petu zong Bawipa si. Hi ka hmun a kan phaksak tuang Bawipa si. Cucaah rami vialte Bawipa thluachuahnak cun pe hna seh. Kamah nih Bible ka rel lai, ka rel dih in hi ka hmun ah Zaza pu nih thla kan campiak te lai. Thlam tok thlacam dingin Zaza pu Bawi Khrih min kan sawm. Tuzan thong tuzan Bible rel awk ka thimmi Luka pakhatnak 68 69 kha si lai. Bawipa Israel Pathian cu thangṭhat usih. A mi hna bawmh awkah a ra cang i a luatter cang hna. Kan caah khamhtu kha a chuahter cang. Amah cu a sal David tefa kha a si. Kan hramthawknak ah thla zapo nih kan campiak lai. A kan daw biktu kan Pathian, tuzan lei caan zongah na fale a si kho zet vial nangmah thangṭhatnak biakinn te ah ra ṭhan in nangmah chuahcamtuak vawlei mi kan sual tuk ruangah kan sualnak vialte kan Pathian na kan thenhpiaknak le kan sinte na hung chuahnak lawng hmanh si loin thihnak tiang na in nak le thihnak nih aan tei lo i thawhṭhan nun a kan petu kan Pathian na sinak theih ṭhannak le nun thar ngeih ṭhannak dingah tuzan caan zong na hmaika kan rak chuak ṭhan. Minung kan tuahsernak le kan chimh cawnpiaknak vialte hi nangmah nih lam kan hruai law kan thinlung kan nunnak ah kan Pathian nangmah tu nih thlaici ṭha a tla i tampi a voi a khomi a si bantukin kan thinlung kan nunnak ah nangmah bia le hla nih hin pumpak kan nunnak ah rian a ṭuan i cuticun nangmah he kan i pehtlaihnak ah thinlung ruahnak ṭha a kan petu pumhkhawhnak ah run canter ko tiah a hmasa bik ah na sinah thla kan cam. Fapa Jesuh Khrih hi kan Pathian nang nih kan Pathian kan caah na sermi Pathian a si bantukin fapa pakhat te cu rul nih a von ngerh i ka thi lai, chanhtu ka ngei lo a ti lio ah ka fapa na thinphang hlah, rul aan ngerhmi phoihtu dingah na pa ka ra lio tiah thawng theih tlukin vawlei cungah thawngṭha a um lo tiah kan theih bantukin nangmah na chuahnak le na kan kawlnak nih hin minung kan nunnak ah rian a ṭuan ahcun nangmah he kan i pehtlaihnak ah na chuahnak le na thihnak le na thawhṭhannak nun nih hin minung kan nunnak hi a kan thlengtu bik a sinak hi si. Cu ve bantukin tuzan caan zongah caan tawite nangmah thangṭhatnak caan hram kan thawk lai tik zongah hlasaknak in siseh, thlacamnak in siseh, kan Pathian kan tuahsermi vialte na fapa David zong nih kan Pathian nangmah nung a kan cawnpiak laimi vialte zong hi hika rami kan dihlak caah sullam a ngeimi nautatnak in na ratnak le sal sinak tu nai thopnak le tangdornak in na kan kawlnak thinlung vialte zong a. kan theihter ṭhan khotu thawngṭha bianung zong na fapa nih a kan chimh laimi zong hi kan ca sullam na rak ngeihter lai i cuticun kan ca sullam a ngeimi pumhkhawmhnak a si lai ti zong ruahchannak kan ngeih caah kan i lawm. Kan caan a thawknak in a lai a dongh tiang nangmah kut cungah chanh buin a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan na sinah lunglawm ten thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Hi bantukin Christmas lai zan tiang zong nungdam tein lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi tein a dir khomi paoh Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai i CCH 85 nang ca umnak hmun a um timi khan thangṭhatnak hla kan sa ṭi lai. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak. Le sui luchin kha na kaltak. Vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak ca Na hrinnak ca khan Bethlehem khua chungah Hrinnak hrinnak inn hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang ca umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancungmi nih lawmhnak Vancungmi nih lawmhnak hla kha annih an sa. Na chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmuh. Vawlei ah toidornak na ing. Keimah lung chungah rung um tuah, nang ca umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Cenghngia nih kua an ngei. Cenghngia nih kua an ngei, vate nih bu an ngei. Nupi chung thingluaimi bor tangah. Siseh-law Pathian fa, Siseh-law Pathian fa, vawlei na um lio ah Ihnak hmun ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um Keimah lung chungah rung um tuah, nang ca umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Jesuh nih teinak in Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha Jesuh aw nih keimah kha a ka auh tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang ca umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Zohhmanh u, sualnak a kalpitu khi. Zohhmanh u, sualnak a kal. kha a luang cang, ti thiang kha a luang cang. A kan khamhtu thihnak bu nih, thihnak bu nih, a zungzal in khika va, a zungzal in khika va khawl u. Thlarau khamh Bawipa sinah cun, Bawipa sinah cun, a kan khamhtu a hngak chungin, a kan khamhtu a hngak a chuak cang. Thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. A thi luannak ah, a thi luannak ah a kholhmi vialte an sual, an sual horhang a thiang lai. Sualnak vialte kha, nan sualnak vialte kha hun kalpi u. Ra bai, ra bai, khamhtu nih a ti. Khamhtu nih a ti. A kan khamhtu an hak chungin, a kan khamhtu an hak chungin, thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Ka tlau bal ti lai lo, ka tlau bal ti lai lo sualnak cu. A ka khamhtu Bawipa, a ka khamhtu Bawipa Jesuh. A thiang bikmi thlarau in, a thiang bikmi thlarau in ka hruai law, na lawmhnak ka hmuhter ko, kha ka hmuhter ko. A kan khamhtu a hnak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal, ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Ka lung chungah um zungzal seh. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak tiva. Cungnung bik ṭhawnnak siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik. Fimnak zik ngeitu, fimnak zik ngeitu, minung lam hmuhsaktu. Vawlei sem hlan um lianngan bik. Vawlei sem hlan um lianngan bik bawi. Pennak cung sang bik, pennak cung a zik ngeitu, a zik ngeitu. Khuaruahhar thil, khuaruahhar thil vialte hna an sem hlan. Rumnak vialte, vawlei ro sung vialte, vawlei ro sung ngeitu. Na lianngannak minung ta khawh si lo. Minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah an khenh chih. Misual na dawt A zawn na ruah. A zawn na ruah Cungnung bik. Atu cu zapi thlacamnak kan vun peh hna lai e. Keimah nih khan thlacam ding tete ka vun chim la. Hmasa bik ahcun pumpak cio kha te hika zawn i kan rak rat tikah a cheu cu hramthok thla zong kan cam cang ko nain tiin thilrit a ngeimi zong kan um kho men, chungkhar zong ah buaibaimi zong kan um kho men. Cun a dangdang tangka ruang zong ah maw kan lungretheihnak vialte kha Bawipa sinah ap hna u sih law cun nizan ah biakku nih ma chim cu mi tampi cu kan khamhnak te lawmhnak zong a tlaumi zong kan um kho men. Cucaah zong ah lawmhnak zong kan hmuh khawh ṭhannak ding zongah kanmah le kan pumpak e Pathian he kan i pehtlaihnak kan herhmi cio kha hmasa bik a thla kan cam hna lai. Cun a pahnihnak ah ka lungthin chungah um tukmi cu atu ah Sia Thawng Hla zong nih ti bantukin khan kannih lawmte le lumte kan um lio le laksawng tampi kan i cawk lio ah kan pawngkam ah kha bantuk te a ngei ve lomi le macun khuasik i a ummi le harnak he buaibainak he kan pawng kiang ah zawtfahnak he a ummi zong an tampi kho. A cheu cu min zong in kan theih men hna, a cheu cu kan theih lomi zong an tampi lai e. Kan pawngkam e hi bantuk Christmas caan i ngaihchiat ai lawmh lio caan ah chungkhar zong a rak ngei ve lomi hna le a ngaihchiami hna kha kan lungthin chungah ruat ṭhan hna u sih law anmah ca khan thla kan campiak hna lai e. Cun a dangdang nanmah nih Khrihfabu ca zongah a herh tiah nan lungthin chungah Thiang Thlarau nih rianṭuan ningin le bia chim ningin khan thla kan cam hna lai i a sau bik amen kan i hrawm te hna lai. Thla cam ṭi hna sih. An fahnak le an ngaihchiatnak Bawipa kan hrawmpi khawh hna lo hmanh ah nang nih cun na theihpiak hna i run hrawmpi hna law Bawipa nangmah nih thawngṭha na phorhmi hna he Bawipa thawngṭha a thei rih lomi an si cun hi chungah hin thawngṭha minung pakhat te tal sinin Bawipa an hngalh khawhnak ding caah. Cam kan biakmi kan Pa le kan Pathian. Amen. Mary, Joseph, Bethlehem, tuukhal arfi mifim pathum. Kum thong hi a liam tuanbia an cang thil tampi a thleng ni khat hnu ni khat in a mun mi um lo hmanhseh na sinak a thleng lo. Bawipa nang cu na thiang, na dawhnak tling na ṭha, thleidannak na ngei lo, na thi na fual i zaangfahnak in na khat. Bawipa nang cu dawtnak, remnak daihnak na si, kan sualnak tam hmanhseh na kan ngaihthiam i miṭha bang na kan dawt. Kum le caan thil sining hi thleng hmanhseh Pathian na sinak aa thleng lo. Christmas laksawng rawldum Khuasik zandai khelvang Dawtmi cheukhat cu hlammi an cang thil tampi a thleng ni khat hnu ni khat in a hmunmi um lo hmanhseh na sinak a thleng lo. Bawipa nang cu na thiang, na dawhnak tling na ṭha, thleidannak na ngei lo, na thin na fual i zaangfahnak in na khat. Bawipa nang cu dawtnak, remnak teinak na si. Kan sualnak tam hmanhseh na kan ngaihthiam i miṭha bang na kan dawt. Kum le caan thil sining i thleng hmanhseh Pathian na sinak aa thleng lo. Kum khat hnu kum khat ah thum chin khamtu na chuak cang. Ni khat hnu ni khat in kan rel Bawipa na thluachuah. Caan khat hnu caan khat in kan tel Bawipa na ṭhatnak a sang bik thangṭhatnak kan in pek. Bawipa nang cu na thiang, na dawhnak tling na ṭha, thleidannak na ngei lo, na thi na fual i zaangfahnak in na khat. Bawipa nang cu dawtnak, remnak teinak na si. Kan sualnak tam hmanhseh na kan ngaihthiam i miṭha bang na kan dawt. Kum le caan cu sining i thleng hmanhseh. Na sinak a thleng lo. Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Hi bantuk in caan ṭha ka vun hmuh ve caah hmasa bik ah lawmhnak bia ka chim ka duh. Pathian sin ah khan hmasa bik ah lawmhnak bia chim ka duh i a pahnihnak ah ka u le te cun kan sia le te zong nan cungah khan lawmhnak tampi chim ka duh lawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Kei he Bible Kum khat le cheu si. Tu hi semester pathum chung ka kai cang. Semester panga ei duh rih. BA he ka kai lio mi si. Kei he music ka study lio, worship ministries ka study lio mi si. Ka va cawn, ka va kai hnawh mi cu si. Mah ka kainak chung hin Bible tuanbia kong Pathian aho a sinak, Pathian a kan dawtnak kong kha a kan chimh thluahmah ve tikah mah chung zong ning khan kei zong tuzan chim kho ve ding in ka u le te nih a kan hoih ve caah khan kei zong a fiang kho bik in fian fiang bik in khan chim kai zuam lai i ka hei ku pat thluahmah deuh ah ka lai holh a vun bau a vun chambau chinchin i nanmah tu kha nan ka theihthiam lai nak la lungsau tein nan ka ngaihpi lai nak kha kan vun sawm tan ha. E tuzan nan sinah thawngṭha chim awkah kai thimmi cu Christmas kan ti tikah kan ni nih kan i tlaihchanmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih a chuahnak hi si. Jesuh Khrih a chuahnak kong hin kan i lawm tuk i laksawng kan nih Pathian nih laksawng nganpi a kan pekmi si caah kan nih zong laksawng he hla in thangṭhatnak in lawmhnak taktak in special taktak in caan hi Christmas hi kan hman tawn. Christmas hi Jesuh Khrih a chuahnak kan lawmhpimi a si ahcun Jesuh Khrih he a chuahnak lawng ah i lawmhpi u si law a kan a vun nun lio i a rianṭuannak khuaruahhar thil tuahmi vialte siseh cun kan ni nih kan i tlaihchan pi bikmi kan i porhlawt pi bikmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih misual nangmah le keimah caah a kan thihpiaknak kha si. Mah chung in khan tuzan zong caan tawi tein vun hmang ṭi hna usih tiah ka duhmi cu hmasa bik ah Jesuh Khrih a chuahnak kong kha kan vun zoh ṭi hna lai. Mah chungin thuk deuh in zeidah ruat ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih he a rak chuah tikah thiang a thiangmi fa chuah in a rak chuak i lianngannak he a rak chuak. Sihmanhsehlaw a kan dawt tuk caah toidornak zong in khan toidornak cu ruakuang chungah toidornak he khan a chuahnak a rak chuahnak zong kha thuk dong kan vun zoh te lai. A pahnihnak kan zoh laimi cu Jesuh Khrih a rian a ṭuannak Jesuh Khrih a vun chuah i a vun upat hnu i Pathian rian ai a ṭuannak khuaruahhar thil tuahnak mi damternak hna mitcaw mi khua a hmuhternak hna lai ma cun mithi mi zong a thawhternak hna kha thuk deuh kan vun zoh te lai. Mah chungin zeidah vun application bantukin zeidah kai vun i timh te lai timi cu Jesuh Khrih cu Pathian a si. Pathian sinak he khan vawlei ah hin a rak ṭum. Sihmanhsehlaw Pathian a sinak kha Pathian sinak a ngeih ko nak ngeih ko buin khan i tlaih dingah i tlaihchan dingah i porhlawtpi ding amah le mah cawisannak ding khan a ruat lo i kanmah mah le mah i khamh kho lomi thihnak in thihnak chungah a um liomi khamh ding luatnak a kan pek ding ah khan kanmah ca tu ah khan zawn a kan ruah caah vawlei hin a rak ra i a rianṭuannak chungin a pa duhnak nawl tein rian a limnak kha kan vun zoh te lai. A donghnak ah zeidah kan zoh lai ti si ahcun Jesuh a thihnak chung kha kan vun zoh lai i mah chung hin zeidah thuk deuh in caan kan vun hman lai ti si ahcun Jesuh Khrih cu siangpahrang a si, bawi vialte lakah bawi a si. Sinatein a thihnak hmun ah zeidah kan hmuh ti si ahcun mipi khamh awkah a rak rat hnawhmi mipi nih khan amah cu an rak nihsawh, an rak nek. Mah a thihnak hmun ah khan ngaihchia taktak in Jesuh Khrih cu rak thi. Sihmanhsehlaw a thih lawng si loin khan thihnak in khan nithum hnu ah a tho ṭhan i mah a thawh ṭhannak cu teinak in a tho i lawmhnak nganpi phortu ding ceunak lei ah a kan hruainak lei kha kan vun zoh ṭi te hna lai ti kha vun sawm ta kan duh hna i kei he tuzan nihnih ni zan thawng ca chim dingah a kan topic a kan pekmi pakhat um i mah topic cu dah si ti si ahcun Biakam Hlun ah Jesuh Khrih a chuahkehnak kong an rak chim ciami la Biakam Thar ah Jesuh Khrih a vun chuah tak tikah a tlinhnak kha mah kong kha topic a kan pek i mah ruang khan tuzan thawngṭha chimnak chungin khan Biakam Hlun Bible catlang an Jesuh Khrih a chuahnak kong siseh Jesuh Khrih a rianṭuannak kong cun Jesuh Khrih a thihnak kong Biakam Hlun an rak chim ciami kha kan vun ka vun reference te lai kan vun hman te lai kan vun leng te lai ma cun Biakam Thar tu ah khan Jesuh Khrih nih a tlinhnak vialte kha thuk deuh in kan vun zoh te hna lai. Asinain titi Bible kha duhning paoh in khoika paoh ah lak ka duh lo ca khan fiang a fiang te lai lo kei zong ka biachim hi a fian lo ca titi ka duh ning paoh in Bible ka lak ah khan cun a fiang chinchin lai lo ca khan Luka a ngan pahnih chungah khan mah chung khan hruaitu ah ka hman lai i tuzaan a kan hruaitu ding a kan bawmtu ding Bible caang kai thimmi cu Luka ngan pahnih amhe 34 in 35 nak kha si lai i kan vun hmuh ahcun Bible ngeimi cun vun ka kaupi ve law kan vun rel ti hna lai keimah thangtu in kan vun ka vun rel lai. Luka a ngan pahnih a hme 34 35 kha kan vun zohnak cu si lai i 33 nak tu in khan kan dihlak tein run kan relpi lo ti kha kan vun sawm hna kan vun rel ti hna lai. Simeon nih ngakchiapa kong a chimmi nih cun a nu le a pa kha an lung a sukhai ngaingai hna. Simeon nih cun thluachuahnak a pek hna i a nu Mary kha a thawh i, Hi ngakchia cu Pathian nih Israel mi lakah mi tampi an rawh nakhnga le khamh an si nakhnga caah a thimmi a si. Amah hi Pathian sinin a rami hmelchunhnak mi tampi nih an doh laimi a si i an dohnak thawng cun mi tampi an lungthin chunglei kha a lang lai. Cun ngaihchiatnak nih vainam bantukin na lungthin kha a chunh lai, a ti. Kan diak tein tawi tein thla ka vun cam ta lai. Bawipa nangmah kan herh ko. Bawipa nangmah na bia chim hi kanmah minung tlinnak ruangah si lo, kanmah tuahsernak, kanmah kan thiam ruangah si lo, nangmah nih na kan umpi lo ahcun kan bia chimmi zong hi pakpalawng si lai caah nangmah kan sawm ko. Ka pa ka chimmi chung hin keimah duh ning in keimah lehnak in si loin nangmah nih cawnpiak na kan duhmi, theihter na kan duh ṭhanmi vun si ko seh. Ka pa nang nih tuzaan kan caan vialte na kut chungah kan in ap. Kan nunnak ka zeizong vialte cung hin nangmah nih rian rak ṭuan ko, nangmah kan in sawm ko. Na kan tuah piakmi vialte cungah kan i lawm. Hei mah vialte cung kan i lawmh bikmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa na Fapa Jesuh Khrih na kan pek nak caah hin kan i lawm tuk hringhran. Lawmhnak tu na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Sicun Kei he kum 20 November thla ah khan kum 20 ka tling i kum 18 le kum 19 he sau taktak ka um. Kum 18 he sau taktak ka rak si ti khin kei vun in hngal i ruah lo pin khin naite thla November ah khan kum 20 cu ka vun si colh i kum 20 ka vun si tikah khin minung tlawmte lawng nih happy birthday a kan kuat i sunglawi tuk zong khin ka hmu lo. Tam deuh cu 20 20 an vun luh tikah khin special sunglawi ngai tein an vun hman. Natin kei cu siang ka um lio kan khan kum lio khan si ka thaw in khan zei kan tela hohmanh nih ca kan kuat lo tikah khan kei zong kha zeitindah kan tela ka vun zeituk khin ka rel ti lo. Kum 20 ka si zong khi ni sawsawh si ve ko, thla sawsawh khi vun si ko ti khin ka vun ti. Asinain sau deuh kum 20 cu ka vun si ve cang. Kum 20 ka sinak cu thla a thla tiah zarh thum hrawng si cang. E mah zarh thum chung hin kei zeidah kei cawn bik siseh culawng siloin ka rak nun cia chungah ka vun ruah tikah zeidah ka nunnak chung ah hin mah kum 20 ka nun chungah hin zeidah kei cawn kei zeidah ka cawn bikmi si zeidah kei zeidah oh ka cawn bikmi zeidah kei tlaihchan bikmi a thar in ka theih bikmi ti si ahcun mah kum 20 chung ah hin zeitluk in dah mi van ṭha ka si he a thar in khan ka vun i fiang ṭhan. Ruang cu ka vun tuak i kei he David Thang he mi vialte lakah te khua hmete chungah ve khua chung hin ka nu le ka pa he an rak i daw an rak i uar i anmah thawng in khan kei he ka rak chuak. Annih kha rak i tong bal hna hlah selaw khuadang ah ka nu he rak um selaw ka pa zong khuadang ah rak um selaw kei he ka rak chuak hnga lo cu mu. Cawng cun keimah ka hlan i ka u le te pahnih zong he rak chuak hna hlah selaw kei he tah ka rak chuak hnga ma ti bantuk pawl khi nan ruat ve ko men lai dik. E cutikah thuk deuh in kan nunnak he kan tak cangmi kan nunnak kan kum he vun ṭha tein vun ruah ahcun zeitluk in dah mi van ṭha kan sinak he nan nanmah cio tein nan i teh ve te lai ti kha a si ko lai ti kha ka vun chim ta ka duh. A ruang cu kei zong he ka nu le ka pa he a ṭha taktakmi ka ngei hna. Culawng siloin ku le te nau le te zong ṭha taktakmi caan caan ah bia cu kan al ko natein kan i dawt ngaingai hna. E kan i tlaihchan ve. E culawng siloin kei zong he ku pat tikah ka ngakchia tein atu tiang hruaitu ṭha upa like environment ṭha khi ka um zungzal i anmah cung zong khin zeitluk in dah kai lawmh. A ruang cu cheukhat cu an upat lio ah midang michia khan miṭhalo khan an rak hawikomh sual caah khan an vun upat tikah khan ṭhatlonak lei tu khan an pial. A zeidah chim ka duhmi ti si ahcun nang le kei he zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Cu lawng si lo mi van ṭha sawsawh lawng si loin khin nang le kei Jesuh Khrih a zummi cu zei ruang ah dah mi van ṭhanak hmanh in khin mi van ṭha lakah mi van ṭha bik kan sinak kha fiang tein thuk deuh in vun ruat u law ti kha vun sawm kan duh hna. Kannih cu mi van ṭha bik lak mi van ṭha kan si. A ruang cu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah nangmah le keimah aiawh in a kan thihpiak i kan sualnak vialte kha chungin tlanh kan si cang. Cu tikah mah thawngṭha kha Christmas cu si mah hmanh hin hin ka thawngṭha chim hi ka vun dih khawh natein ka vun lim khawh si natein ka vun peh thluahmah lai. E vun langhter ka zeiruang dah ka chim ti si ahcun a hme 33 kan relnak chung khan Simeon kan ton. E Simeon he ahodah a si ti si ahcun a nun chung lakah sau taktak Pathian a rak dawmi Pathian caah a cung i kan vun rel kan hmuh laimi cu Simeon cu miṭha a si i Pathian a ṭihmi kha a si. E a chim rihmi cu Israel khamhnak ding a rak ra hnga dingmi Biakam Hlun in rak chim ciami khamhnak tling a ra te ko lai khamhtu a ra te ko lai ti an rak ti zungzalmi kha a rak hngak a rak ngeih zungzalmi kha si. E cu tikah 26 in 32 tiang kan vun zoh ah khan cun kan rel cu kan hmuh laimi cu Pathian nih Simeon cu a zaangfah i Thiang Thlarau kha amah sinah khan a va a va Thiang Thlarau hmang in khan Simeon cu Thiang Thlarau nih khan nang cu Messiah khamhtu he nangmah na mit hrimhrim in na hmuh hlan ah hin na thi lai lo ti khan ti. E Simeon cu zeitluk in dah mi vanṭha rak si ti duhnak ruang khan kei zong kha mi vanṭha kan sinak nang le kei mi vanṭha bik kan sinak kha vun langhter ka duh. Ruang cu Simeon cu Pathian nih bia a rak kamh cangmi khamhnak a rak ra te lai a timi a rak chim zungzalmi hna a rak kamh zungzalmi hna hmelchunhnak kha nangmah na mit hrimhrim in na hmuh hlan tiang na thi lai lo tiah te. Mah cu zeidah kan fian ti si ahcun Simeon nih cun a thih hlan cu Jesuh Khrih kha khamhtu a simi kha a hmuh hrimhrim lai ti kha kan vun hmuh i mah am hi mah chung in kan hmuhmi cu Mary la Joseph nih khan mah an naute Jesuh cu naute a si lio ah Simeon sin ah cun an rak put i biakinn ah khan an tong i Simeon nih khan naute Jesuh Khrih cu a kut in a pom ti khan kan vun hmuh. E a pom tikah khan zeitluk in dah hnangamnak, zeitluk in dah lunglawmhnak in a khah hnga Simeon kha. A ruang cu an nun chung vialte mi rak i tlaihchanmi a khamhnak, biakamnak, hmelchunhnak kha a tlingtertu kha a rak hngah zungzal. Cutikah a kut hrimhrim ah a vun phanh tikah zeitluk in dah hnangamnak a ngeih hnga? Zeitluk in dah Simeon cu mi vanṭha a si. Jesuh Khrih naute kha a vun pawi tikah a vun pom tikah a vun pawi ti cu a vun pom tikah zeidah si ti si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun Isaiah chungin Isaiah a ngan 49 a hme paruk chungin an rak ṭial ciami Israel mi caah ceunak a rak phortu ceunak in a khat hnga dingmi cun khamhnak a rak phor te hnga dingmi kha an rak chim cia Isaiah chungah. Cutikah Luka a ngan pahnih a hme chung a hme pakua 29 in 32 chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun Simeon nih mah an rak chim ciami kha a tlinnak kha kan hmuh. E ka vun rel lai i 29 nak khan nihin ah hin maw Bawipa mi Simeon nih a chimmi si. Maw Bawipa nangmah nih na salpa cu dai tein ka rian na ka limter cang. Atu cu nangmah na biakamnak kha a tling cang. Zeicahtiah miphun vialte zohchih in khamhnak ding na rak timhmi cu ka mit hrimhrim in ka hmuh cang, tiah a ti. Cucu Jentail mi hna caah na lam a langhtertu a simi ceunak le na mi Israel mi hna ca i sunparnak cu a si, tiah a ti. Mah chung Simeon nih a chimmi chung zeidah kan hmuh ti si ahcun Biakam Hlun an rak chim ciami ceunak in a khatmi khamhnak a rak phortu ding a chuak te lai, a ra te lai an timi kha Simeon hmai ahcun an tlin, a tling Jesuh Khrih thawngin khan mu. Mah chung khan zeidah kan hmuh ti cun ceunak biafang he kan zoh ahcun zeidah sullam si thuk deuh kan vun ruah ahcun zeidah si ti si ahcun zeidah sawh hnuh sawh duhmi hi zeidah si ti si ahcun ceunak ceunak timi biafang nih ceunak timi biafang chungin kan hmuh khawhmi cu muihnak a rak um hrimhrim tinak kha a langhter. Muihnak um lo cun muihnak chungin chuah a haumi kan si caah khan ceunak in a khatmi kha kan kan herh. Cuang siloin sal sinak cikcin in khetmi kan si caah khan mah chungin luatter khamh kan herh caah khan khamhnak a phortu zong kha kan herh. Cutikah mah pahnih kha mah chungin a kan luattertu, muihnak chungin a kan hruaitu cu, muihnak chungin ceunak lei a kan hruaitu cu Jesuh Khrih kha si. Simeon a kut nih cungah khan mah ngakchia biakam hmelchunhnak a tlinnak cu Simeon nih a pom. E cu tikah mah chung khan zeidah chim ka duh ti si ahcun zeitluk in dah Simeon hi mi vanṭha a si. Cuang nam le kei zong zeitluk in dah mi vanṭha kan sinak kha vun langhter ka duh. Tuzan kan focus hnga dingmi a hme 34 nak chung khan ka vun kal lai. 34 nak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Simeon nih cun thluachuahnak a pek hna i a nu Mary kha a thawh i hi ngakchia cu Pathian nih Israel mi lakah mi tampi an rawh nakhnga le khamh an si nakhnga caah a thimmi a si ti kha kan hmuh. Mah chung hin biafang ka lak ka duhmi cu Jesuh Khrih a chuakmi he Simeon nih a pom thluahmahmi ngakchia he Pathian nih a thimmi a si ti kha a vun langhter ka duh. Jesuh a chuahnak chungin zeidah thukdo in vun ruat hna usih tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih he thim Pathian thimmi a si. Asinain nizan Sia Van Bawi Hu nih a chim bantukin Pathian nih chiti a thuhmi hna a thimmi hna pawl hi tlangbawi an rak si, profet an rak si, siangpahrang an rak si. E sinatein Jesuh Khrih cu Pathian nih a thimmi a si an ti tikah siangpahrang lawng kha a si lo, tlangbawi lawng kha a si lo, profet lawng kha a si lo. Jesuh Khrih cu tling taktak in siangpahrang vialte lak a siang, tlangbawi ngan bik timi khan sinak kha kan hmuh. E cu tikah Jesuh Khrih nih Biakam Hlun an rak chim ciami nan Biakam Hlun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah an rak chim ciami Pathian nih Israel mi sinah hmelchunhnak kan pekmi hna kha zeidah a si ti si ahcun hmelchunhnak a rak pekmi hna kha zeidah a si ti si ahcun fa a pawimi nu nih fa a hrin lai i a min ah Emmanuel an sak lai tiah a ti. Mah catlang hi a dang translation ah Christian Standard Bible la King James Version ah an timi cu zeidah a si ti si ahcun a virgin shall conceive ti si. Virgin timi cu nuthiang va he ai rih lomi kha si. E mah cu tikah vun ruah ahcun biakam hlun an rak chimmi si cu mu. E Luka chungah kan vun rel tik la Matthai kan vun rel tikah Mary cu nuthiang a si. Fapa Jesuh Khrih sinin chuak ding a si natein nuthiang a si. E cu tikah Luka chungah kan kan hmuhmi cu Luka a ngan pakhat chungah kan hmuhmi cu vanmi nih khan Pathian nih a thlahmi vanmi nih khan Mary sinah cun an rak kal i Mary cun nang cu fa na pawi lai, a min ah Emmanuel na sak lai tiah a ti. Asinain Mary nih cun zeitindah a si? Kei cu nu thiang pei ka si cu ti khan a ti. E cu tikah an lehmi cu vanmi nih khan nang cu Pathian nih an umpi, a thiangmi na fa he a thiangmi fa a si lai i mah cu lawng hmanh si loin mah na fa na hrinmi he Pathian fapa hrimhrim a si lai ti kha vanmi nih Mary cu an chimh. E cu tikah Matthai chungah kan hmuhmi cu mah Biakam Hlun nih an rak chim ciami nuthiang sinin fa a chuak lai, a min ah khamhtu a chuak lai, a min ah Emmanuel nan rak sak lai timi kha a tlinnak kha Matthai chung zong kan kan hmuh. Emah chung zeidah chim ka duh ti si ahcun Jesuh cu Pathian nih a thimmi hrimhrim siangpahrang lakte vialte lakah siangpahrang a si ko natein atu cu kanmah kan zawn a kan ruah caah kanmah ruangah hin nautatnak in toidornak in cawraw kuang chungah minung sinin khan nu sinin khan a rak chuak i culawng hmanh si loin a min kha Emmanuel nan sak lai ti an ti tikah Emmanuel a sullam cu zeidah si ti si ahcun Pathian kan sinah um ti si. E cu tikah Pathian a si komi, Pathian sinak a ngei komi Jesuh Khrih kha kanmah a kan dawt tuk caah vancung in khan vawlei a rak ṭum i kanmah kanmah le kanmah amah le amah ai khamh kho lomi a zawmi a dam lomi thihnak muihnak chungin sal a tangmi kha luatnak pek dingah ceunak lei hruai dingah Jesuh Khrih cu a rak ra kanmah sin hrimhrim ah khan a rak um. Emah chungin zeidah chim ka duh ti si ahcun Biakam Hlun ah an chim ciami Emmanuel cu kan sinah rak ṭum taktak. Mah chung hin kan hmuh cu mu. Cuang si loin a thiangmi fa a si. Nu thiang in a chuakmi a thiangmi fa a si. Cu tikah Pathian a thiannak, Pathian a ṭhawnnak vialte zong kha a ngei dih. Sinatein nau toidornak he khan ai thim i toidornak tein nangmah le keimah caah minung sin tu hin a rak a rak tlawng leng i kanmah zawnruah tu ah hin rian a rak ṭuan ti kha kan vun hmuh. E pahnihnak kan vun kal cun Jesuh Khrih a rianṭuannak kha kan vun zoh lai i a hme 34 chungin zeidah kan hmuh ti si ahcun Amah hi Pathian sinin a rami hmelchunhnak mi tampi nih an doh laimi a si i an dohnak thawng cun mi tampi an lungthin chunglei kha a lang lai ti Simeon nih a chimh Mary cu. E mah chung hin zeidah thukdang vun ruat hna si tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih cu tunai tuan deuh a chuahnak kong kan vun chim bantukin khan Jesuh Khrih cu a thiangmi fa a si, Pathian fapa hrimhrim a si. Pathian nih a thimmi siangpahrang vialte lakah siangpahrang Pathian sinak kha a ngei lianngan tukmi a si ko na tein nangmah le keimah caah vawlei ah hin a rak um i a um lio hmanh ah hin kan ca kanmah luatnak kanmah ṭhathnemnak lei ca tu ah khan rian a rak ṭuan. A rian ṭuannak chung zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih he thil ṭha tampi a rak tuah. Nangmah le keimah ca a mipi ca khan thil ṭha tampi a rak tuah. A Pathian sinak kha a Pathian sinak in khan khuaruahhar thil vialte rak tuah. Mitzaw kha a rak damter hna kan theih. Cun kebei a zengmi pawl zong kha a damter hna kan theih. Cawng si loin thimi hrimhrim kha a thawhter hna ti kha kan theih. Mah chung hin zeidah kan kaltak tawn, zeidah kan lanhtak tawn ti si ahcun Jesuh Khrih cu mipi nih an rak a rak zulmi an rak um, cuang a rak comi an um ko lio ah mipi tam deuh nih cun an rak co duh lo, an rak huat, an rak rem lo ti kha kan vun hmuh mi kan vun hmuh ve. Mah chungin ahodah Jesuh Khrih Jesuh Khrih i a nunnak hi tuanbia vun ruah selaw zalam bantuk in kan vun ruah khin cun Jesuh Khrih minta a sing ha ti culong cun minta a um ah khan cun tapung a um hau. E mah Bible chung hin Biakam Thar chung hin tapung he hodah an si hnga ti si ahcun a huatu amah a dotu hodah an si hnga ti si ahcun hruaitu pawl Jewish mi pawl an si. E annih nih zei ruang dah Jesuh Khrih he an rak co duh lo, zei ruang dah an rak rem lo ti si ahcun a ruang zong khi a ngan tuk khi si lo. E a ruang cu Jesuh Khrih hi Pathian a sinak kha an mit hmai hrimhrim in khan a langh an hmuh a tuahmi vialte kha an theih ve. Asinain an zum kho lo, an co duh lo. A ruang cu anmah an ṭhawnnak anmah nawlngeihnak upatnak kha a der sual lai tiah a tlau sual lai tiah an thin a phan caah Jesuh Khrih kha khuaruahhar a tuahmi thil vialte cung khan lawmhnak in la hnangamnak in la khuaruahharnak in khan co si loin khan huatnak tu in la remlonak tu in khan an mertak. E cu tikah mah an mertaknak a rianṭuannak chung Jesuh Khrih a rianṭuannak chungin a tling ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Biakam Hlun ah an rak chimmi Salm caṭialtu nih a rak ṭialmi 69 a hme pali ah a ṭialmi cu zeiruang loin a ka huatu cu ka lu cung i ummi samnak hmanh in a tam deuh an tam deuh tiah a ti. E, Johan a ngan 15 chungah kan vun hmuhmi cu kan nih ka vun rel lai. Johan a ngan 15 a hme 21 in 25 chungah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw hi vialte cu keimah mi nan si ruang ah nan cungah an tuah lai, zeicahtiah a ka thlahtu kha an hngal lo tiah ti. An sinah rak ra lo le biachim loin rak um ning law cu an cungah sualnak a um hnga lo. Sihmanhsehlaw atu cu an sualnak kha zeihmanh i silhnalh khawhnak an ngei ti lo. Keimah a ka huami paoh nih ka Pa zong kha an huat. Ahohmanh nih an tuah bal lomi ka tuahmi hi an lakah tuah loin rak um ning law cu an cungah sualnak a um hnga lo tiah a ti. Asinain atu ning i atu ning ah cun ka tuahmi kha an hmuh ko i keimah he ka Pa he an kan huat. Cucu a si awk a si ko, zeicahtiah cuticun pei an phung chung i zeiruang lo an kan an ka huat tiah aa ṭialmi kha a tlin khawhnak ding a si cu ti kha kan hmuh. So Salm chung an rak ṭialmi an kan zeiruang lo ah an kan huat timi kha Jesuh Khrih nih maka chungin a tlinter a tlinternak kha kan vun hmuh. Emah chung zeidah vun langhter ka duh ti si ahcun Jesuh Khrih he nangmah le keimah ca zongah a rak ra i nangmah le keimah ca kan thlarau ca hrimhrim ah hin zawn ruah a ngeih caah kanmah he luatnak kan kan hmuh nakhnga a luatmi kan si nakhnga ding caah rian a ṭuan zungzal. E mah Jesuh Khrih a nun chung lio zongah kan hmuhmi cu dah si ti ahcun mah Jew mi pawl na amah a co duh lomi amah a huatmi an um ruangah khan a rian ṭuanmi kha a ngol bal lo ti kha kan hmuh. A rian cu amah a lim hlan tiang kha a ṭuanmi kha kan hmuh i amah a rian a ṭuannak a lim aa lim tik tiah a vun dih tikah a vun tlin tik tu ah khan zeidah si ti si ahcun mah a rak huatu a mit a rak cawmi kha Jesuh Khrih a rianṭuannak a vun dih hnu in khan an mit a vun auter hna. Amah thawng in maw amah ruang khan an mit a vun au ṭhan i Jesuh Khrih an rak huatnak kha zeitluk in dah an rak huatnak kha dawtnak lei tu ah tlaihchannak lei tu khan ai mer ai cang. Cutikah kannih zong kannih zong he kan atu he kan mit a caw kho men thlarau lei ka ti maw kan thlarau lei in kan mit a caw kho men kan dam lo kho men thlarau lei zong a thimi kan si kho men sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu kan caah rianṭuanmi he aa ngol bal lai lo i anih cu kanmah tu he a kan hngah. Te kannih nih cun kan kan hngak bal lo kannih nih cun kan kal ta zung kan mer ta zungzal. Sihmanhsehlaw nih cu a ṭhatnak a kan dawtnak kha in khan rian a ṭuan zungzal i cutikah kannih nih kan vun hmuh tak tikah kan vun theih tak tikah kan rak huatnak kan rak mertaknak kha zei ruang a rak si lonak kha kan vun fian te la a kan fianter i amah a kan dawtnak ruang tu ah khan kannih zong nih khan fak chinchin in khan kan dawt kho ve ti kha amah chung hin vun langhter ka duh. I a donghnak lei ah a hme 35 kan vun hmuhmi cu a si ti si ahcun ka Bible ka vun kau ta lai i A hme 35 nak zeidah kan hmuh ti si ahcun cun ngaihchiatnak nih vainam bantukin na lungthin kha a chunh lai tiah Simeon nih Mary kha a vun ti. E vun ka ruahpi ta u law Simeon nih mah bia he Mary a chimh hlan ah hin zei bia dah a chimh ti si ahcun na fapa cu thimmi a si. Mi vialte an rawhnak hnga le khamhnak hnga caah thimmi a si tiah ti. E a donghnak bik bia an a chan lan ah a donghnak bik bia chimmi cu nang cu ngaihchiatnak nih vainam bantukin an chunh lai tiah ti. Mah ngaihchiatnak hi zeidah a sawh duh ti si ahcun kan theih cio bantukin Jesuh Khrih cu nang le kei caah nangmah le keimah sual ruangah sual phawt a si i mah sual phawt a si nak nih khan vailam cungah khan an rak tah. Misual ah an rak rel. E mah kha ngaihchiatnak nih an chunh te lai ti si. E vun ruat ulaw Mary cu Jesuh Khrih i a nu si cu mu a hringtu nu si. Mah cu tikah na fa man cu a chim lo nain a fa thawng in khan ngaihchiatnak tampi na hmuh te lai ngaihchiatnak nih an chunh te lai tiah vun thei selaw cuang siloin a hmailei vun zoh ahcun Jesuh Khrih he a fapa a dawt tukmi he zei lo taktak ah khin an rak rel te laimi la an cil an chak te laimi la an rak thah te laimi he zeitluk in dah Mary nih ca cun ngaihchiatnak a si hnga ti kha vun vun ruat u law. E mah he a rak thattu nih hin an zei an rak rel lo ti cu kan ti cu mu a rian ṭuannak chung zong khuaruahhar tuahmi vialte kha an rak co duh lo tikah huatnak tu e mah an huatnak nih khan zeidah a phorh ti si ahcun Jesuh Khrih kha siangpahrang a si ko lio bu ah siangpahrang bawi luchin tu chinh loin hling luchin tu kha an chinh i an nihsawh an nek. Cu tikah a thihnak hmun tiang hmanh ah hin Jesuh Khrih cu ngaihchia ngaiin thihnak hmun ah vailamtahnak ah an tah. Isaiah a ngan 53 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Isaiah ngan 53 a hme pahra in 12 nak kha keimah nih ka vun rel lai i ka rel tik tu ah hin sawm kan duhmi hna cu nannih zong nan thinlung chung hrimhrim in khan run thuk do in fakpi in run ka ruahpi ve law mah ka relmi caang he Jesuh Khrih a thihnak a rak tuarmi kong kha ruat tiin khan mah he ka vun rel tikah nan ka ruahpi lai nak nan ka ngaihpi lai nak ti kha kan vun sawm tan ha hme pahra in ka vun rel lai. Bawipa nih aa thawh i temhnak a inn cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak a umtertu raithawinak a si. Cucaah a tefa kha a hmuh hna lai i chan saupi a nung lai. Cun amah thawngin khua ka khanmi cu a tlam a tling lai. Fahnak a in hnuah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. Ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka sal a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu a in lai i Annih cu zumh awk tlak a simi ka mi ah a ser hna lai. Cucaah amah cu upatnak hmun ka pek lai, milian, mingan le miṭhawng hna lakah hmun ka pek lai. A nunnak kha i awṭawm lo tein pek a sian i misual mi kha an inn ding cu a innpi hna, a ti. Mah Isaiah chung zeidah kan hmuh ti si ahcun sal ingtu ding sal kha a rat te lainak a um te lainak kha a chim ciami si. E cu tikah mah an chim ciami khoi dah a tlin ti si ahcun thawngṭha chung khan kan hmuh cio na tein kei kei rak i thimmi cu Marka chung khan si. Marka chungah khan an timi cu misual Jesuh Khrih kha vailam an tah tikah a kehlei ah mifir a si, orhlei ah mifir a si, misual lakah an tah ve a si Jesuh Khrih cu. E mah cu zeiruang dah si ti si ahcun mah Isaiah chung an rak chim ciami misual mi kha an inn ding cu inn pin hna lai ti an rak ti ciami kha a tlin nakhnga caah Jesuh Khrih cu matihin vailam tahnak an rak tahnak a ruang cu si. Cutikah Jesuh Khrih he tuan deuh a chuahnak chung kan chim bantukin e a rianṭuannak chung kan vun chim bantukin zeidah kan hmuh fiang tein a langh ko ti si ahcun Jesuh Khrih cu Pathian nih thimmi ṭhawnnak Pathian ṭhawnnak a ngeimi a si ko natein toidornak in minung zawnruah ruangah rak chuak toidornak he a rak chuak i a rak chuah lawng si lo in khan a nun lio ah hin amah ca lawng khan nun si loin a pa duhmi nawl ngai tein khan a nung. Zeidah a si ti cun nangmah le keimah khamhnak kan hmuh nakhnga ding caah rian a rak ṭuan, khuaruahhar thil a rak tuah. Kan dam lonak in khan a kan damter, kan zawh kan dam lonak khan a kan damter i muihnak chung kan rak umnak, thihnak nih a rak kan tlaihnak chung in khan a kan luatter ti kha kan vun hmuh. E cu lawng si loin zei ruang ah dah Christmas thawngṭha he kan i tlaihchan tuk, zei ruang dah a sunlawi tuk ti si ahcun Jesuh Khrih a rak chuah he zei ruang dah a sunlawi tuk ti si ahcun laksawng ngan bik kan pek. Mah cu zeidah a si ti si ahcun kanmah caah nangmah le keimah amah lam ah ai khamh kho lomi caah khan khamhnak lam ser ding ah khan a rak ra. Amah hrimhrim kha ai pe. E Jesuh Khrih vailamtahnak an rak tah tikah a pawngkam a thihnak hmun ah a thih te lainak hmun ah zeidah kan rel ti si ahcun Jesuh Khrih cu an rak nek, an rak nihsawh. E a puan hrimhrim kha hodah a co lai tiin khan fung an rak zuh. Like auction, they sold his cloth for at on auction. And so mah chungin zeidah kan hmuh ti si ahcun mi pi kha khamh awkah a rak rat hnawhmi mipi hrimhrim nih khan anmah khamhtu cu vailam tahnak cungah an khenh chih lawng si loin an nek, an nihsawh. Thuk deuh in ka vun ruah tikah zeidah fak piin ka vun theih ṭhan, ka vun cawn ti si ahcun mah a rak nektu Jesuh Khrih zei a rak rel lotu hi Bible kan rel tikah hin fawi ngai te khin kan rel kho men. Sinain thuk deuh in kan vun ruah ahcun mah a rak nektu, a rak nihsawhtu hi kanmah zong kan si ve. Kan nunnak hrimhrim ah hin Jesuh Khrih nih a rak kan phorhmi luatnak, damnak he co kan duh lo, kan mit a cawt tikah kan mer tak i kanmah duhning tein kan kal i Jesuh ṭhatnak kha kan caah ṭhatnak kha zei ah kan rel ti lo i kha a min kan thangchiat, amah tu kha zei ah kan rel, amah tu kha amah tu kha Jesuh Khrih cu zei ah rel loin vailamtahnak cungah kan kan khenh i kanmah khamhtu dingah a rak rat ko bu lio ah kannih nih cun misual bik ah kan rak thim i kanmah hrimhrim nih khan kan rak thah. Asinain Zeiruang dah thawngṭha a sunglawi tuk ti si ahcun a thihnak thawng lawng khan si loin thihnak in cun a tho ṭhan i mah thihnak in a thawh ṭhan tikah zeidah a kan tuahpiak ti si ahcun amah a rak nekmi Jesuh Khrih a rak nekmi a rak nihsawhmi ca theng te ah khan Jesuh Khrih cu thihnak in khan a tho ṭhan i kanmah ca hrimhrim ah khan a rak huatu ca hrimhrim ah khan amah sinah zungzal nunnak pennak ram kan co ve te khawhnak hnga ding ca khan lam a kan serpiak. Cutikah zeitluk in dah Pathian nih hin a kan dawt, zeitluk in dah kan cung hin vel nganpi a kan ngeih. Cuang zeitluk in dah Jesuh Khrih a chuahnak ah hin lianngannak he a chuah la, a thihnak zong ah hin lianngannak in a thi i a thawh ṭhan hrimhrim zong ah hin lianngannak le sunparnak tling taktak in a thawh ṭhan kha vun fiang tein vun langhter ka duh. E mah chung hin tuzan ka chimmi chung hin a vun fiang lomi tam ngai lai. Sinain fiang tein vun i cinpi law tiah vun i theihpi vun i thei ulaw tiah ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Biakam Hlun i an rak chim ciami Jesuh Khrih a chuah te lainak Sawngsawn a rian a ṭuan te lainak khuaruahhar thil vialte a tuah te lainak e mah khuaruahhar tuahmi thil ṭha a tuahmi vialte nak chung cun mipi nih an rak huat te lainak kong kha kan vun hmuh. An rak chim ciami Sawngsawn a thihnak zong an rak chim ciami, a inn hnga dingmi zong an rak chim ciami, i a thihnak hmun tiang hmanh i mipi nih a puan kha fung zuh ah khan an rak oh co duh ah an rak zuhmi tiang hmanh kha Biakam Hlun an rak ṭial ciami kha Biakam Thar a tlin tikah zeidah a fiang ko ti si ahcun mah Baibal kan i tlaihchanmi zarh fatin te kan theihmi thawngṭha Pathian bia Pathian bia timi hi a nungmi Pathian bia a si ko nak kha fiang tein kan hmuh. Cutikah atu kan i tlaihchanmi Christmas timi zong hi midang sawsawh lawmhnak sawsawh lenglei in pakhat le pakhat i hawikomhnak thazaang i peknak i lawmhpinak la laksawng i peknak lawng si loin khan kannih cu kan mah leng khan mah nain khan a ngan deuhmi a ruang kha kan ngei hmual kha kan ngei ti kha fiang hna si ti ka duh. Ma cu zeidah a si ti si ahcun kannih Christmas kan i tlaihchanmi cu Jesuh Khrih a chuahnak kha kan i tlaihchan. A chuahnak nih a rak phorhmi cu zeidah a si ti si ahcun nangmah le keimah caan zungzal nunnak kan co ve te nak hnga lam a kan serpiak mi laksawng ngan bik kha nangmah le kei nih keimah nih Christmas kan lawmhpi tikah Christmas caan kan hman tikah kan philh lo dingmi cu makha si ti kha fiang tein vun langhter ka duh. Cutikah Biakam Hlun siseh, Biakam Thar siseh, Bible hi a dihlak ningin Genesis in Biathlam tiang Pathian bia a si i cuang amah Pathian bia nih cun a hramthawk a dongh tiang hi tuanbia sawsawh lawng si loin khan a dihlak tein Jesuh Khrih nih a kan phorhmi luatnak, khamhnak, remnak a kan serpiakmi hrimhrim kha an sawh, an rak sawh hnawhmi a rak si nak kha fiang tein vun langhter ka duh. Biakam Hlun zong nih Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi hmelchunhnak kha a sawh. Zong Biakam Thar zong nih Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi hmelchunhnak kha a sawh. Mah chungin pakhat te vun chim ta ka duh rihmi cu Biakam Hlun i Jesuh Khrih a khatnak a hmasa bik a rat te lainak kong an chimmi kha Biakam Thar cun a tling kan theih. Asinain a vun si rihmi cu Biakam Thar chung siseh, Biakam Hlun chung siseh, Jesuh Khrih a voikhatnak a ratnak lawng si loin a voi hnihnak a rat te lainak zong kha an chim ciami zong hi Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi zong hi zeidah nangmah le keimah nih fian ti hna usih tiah ka duhmi cu a tlinhnak ni kha a phan ve te lai te kha fiang tein vun chimh kan duh hna. Cucaah Christmas kum fatin te kan hmanmi hi hman sasawh in khin fawi tuk in a lak ah hman sasawh lo in khan Jesuh Khrih cu a voikhatnak a rak ra e a rat tikah biakam hlun rak chimmi vialte kha a tlinhter lawng tlaihchan lawng si loin khan a rat ṭhan te lainak rat ṭhan te lainak i an chim ciami vialte zong kha a tlinter dingah a rak ra ṭhan te lai ti kha ruahchannak i ngeih buin khan Simeon nih Jesuh Khrih Messiah khamhtu a chuak lai timi bia an rak phuan zungzalmi a rak hngah bantukin khan kannih zong hngak ve hna usih ti kha vun chim vun sawm kan duh hna i ka bia ka donghter ahcun Christmas thawngṭha kan timi hi kum khat voi khat cuang siloin kannih kan bu cu kum khat ni thum ni li si ko lo ma zarhpini ni khat ni ni hnih ni ni thum ni thaizing kan vun hman te lai mah chung te lawng ah hin Christmas thawngṭha he i lawmhpi siloin khan mah Jesuh Khrih Bible he a chimmi a sawh duh hnawhmi Jesuh Khrih kha a kan tuahpiakmi a kan dawtnak kha kan fian kan theih kan hngalh i kan co ko ahcun U Esther Van Hem Sung nih a phuahmi hla in khan fiang taktak in a vun langhter lai caah khan mah tu kha ka vun rel lai i ka bia ka donghter lai. Western nih a ṭialmi cu a si ti si ahcun dawt awk tlak lo dawt ai thim. Zaangfah tlak lo kha a zaangfah. Cuangsawn ngaihthiam awk tlak lomi kha kan sualnak a ngaihthiam. Cun ngeihchun fapa hrimhrim kha a kan pek i toidornak nun kha ai thim. Cucu kan theihthiam cio ahcun kum khat, voi khat, voi hnih te lawng he Christmas caan hman he Christmas thawngṭha lawmhnak he rak phorhmi he kan i zati ding si lo, kan i zate ding si lo. Mah cu kan theihthiam hnu cun nifatin tu kan nunnak cio ah Christmas a si ti kha nan sinah vun chim ta ka duh i kan chimmi chungah a ṭhami um a si ahcun Bawipa tu nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tampi kai lawm. Tuzan caan zong kan battery dong pah rua. Kan herhmi thawngṭha Sa David hmang in Bawipa nih a kan theihter ṭhan caah kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Kan i lawm tuk zan thum tiang Christmas thawngṭha tlamtling tein kan ngai kho hna i a kan dihlak zong mi van ṭha kan si. Tukum he hleice in Bawipa nih a kan dawt khun. Kan chungkhar caah kan pumpak caah zeihmanh dawnkhantu ngei lo tein thawngṭha ngai khawhnak ah caan kan pek khawhmi hi sunglawi tuk i hmaikum Christmas hi zei kan lawh lai kan thei lo. Tutan kan theihmi zong hi Bawipa nih a remruatmi lawng te keimah ca thengmang ah a ṭha tukmi lawng te an si ti kha a thar in thazang la ṭi hna usih law Sa David cung zong kan i lawm. Bawipa nih hmang chin ko seh. A siangkainak zong ah hmailei ah thuk chinchin in Bawipa nih a mi hmaan si khawh nakhnga thla kan campiak chin lai. Tuzan caan ah keimah nih kaa ṭinpi khawhmi thawngṭha nihin ah amah hmang in kan theihmi cu zeidah si ti ahcun Bible cahlun chungah profet hna nih an rak chim chungmi vialte hi nihin kan sin i a chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a pakhatnak sal chungin a kan luattertu a sinak le thong chung a muihmi thong chungin a leng ceunak chungah a kan chuahtu luattertu a sinak hi Pathian nih a thimmi hrimhrim chiti thuhmi a si ko timi kha a bia prophet bia tlinnak ah hin fiang tein a lang. Cucu a pakhatnak ah kan zumh awk a si. Nihin ah hin Jesuh Khrih hi Pathian nih a thimmi kan caah tlanhtu Pathian a sinak a pom lomi tampi an um. Cucaah cun tu caan ah hin anointed one Pathian nih chiti thuhmi hrimhrim a si. Cucu phundang kan chim ahcun anointed one timi cu Messiah ti sullam a si. Messiah a si. Pathian bia nih a chim ṭhanmi cu Messiah cu Messiah nih sifahnak in lai i cun a ral hna nih an thah lai i nithum ni ah a tho ṭhan lai ti hi an chim chungmi kha cu Messiah kan Bawipa Jesuh Khrih cungah a tlungmi a tlingmi a si. Amah nih a rak tinhmi cu zeitluk in vawlei ah nihin ah Christmas ah a rat hnawh ṭhanmi a rian tlimh tlinh taktak ding ah aa timmi cu zeidah si ti ahcun mi nih hin an ka tei lai. Sihmanhsehlaw amah nih aa tlaihmi hi teinak a rak si lo. Nang le kei kan luatnak hnga si ahcun sung ko ning, zeirel lonak zong ing ko ning, thi ko ning ka thah ko hna seh ti hi luatternak hi aa tlaihmi a si. Hallelujah. Cucu tuzan caan ah kan theihmi thawngṭha a si. Cucaah cun a intuar mi nih fak taktak in an tei, an tuk, an, an thah, an hrem, aa in ko. Keimah ka caah cun teinak hi tutan ah ka rat hnawhmi si lo, mi luatter dingah ka rat hnawhmi a si ti hi Christmas ah a rat hnawhmi, a rak ekenmi thawngṭha a si. Cucaah cun a nu Mary zong kha nangmah nih hi fapa thawng hin na lungthin hi nam sawh in an sawh lai tiah a timi zeitindah how zeitindah kan nih a kan luatter timi ah hin amah cungah zeizong vialte a harnak vialte le inn hnga ding vialte kha a hmuhsakmi a rak si. Cu thawngṭha cu tuzan caan ah kan theihmi a si i ṭinpi hna usih. Zeitluk in dah kan caah Bawipa nih a thimmi chiti thuhmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah a rat hi a sunglawi i nang le kei kan luatnak a kan luahtertu a si zia kha a thar in keimah zong kaa ṭinpi hnga ding si nanmah zong i ṭinpi ve cio u kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang bawi le vancung khuami, mi zapi Zeitik hmanh ah a dong bal lomi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak le hnangam daihnak cu tuzan caan Christmas thawngṭha aa hrawmmi Bawipa thangṭhat i Bawipa sinah lawmnak bia a chimmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in zungzal tiang dong ti loin hmun caam cin ko seh.